Joo, ma olen Maitu ja see on mu esimene facecamiga video, ehk siis näoga, ja ma mängin Slenderit, mis pidi olema väga õudne, nagu ma aru sain. Siis neks tahad näha, mis moodi ma tüütan tal nägu praegu valgustan siis. Siis siuke süsteem on siin praegu. Siis siin on mingit kaks mingit valgust, mis ma WC-st leidsin. Need on päris eredad mul siin silmas, nii et. Nii et. Jah, ma ei ole eriti kunagi mänginud neid mänge. Okei, ma arvan, ma lihtsalt alustan. Ma ei tea, mis siin tegema peab, mul pole näemagi. Ma ei tea, kui ma minemagi pean. Algul oli lihtsalt, et collect all 8 pages, aga ehk siis korja kõik 8 lehekest või midagi üles, aga seda ma kinni küll ei taha panna, ma ei näe mitte midagi. Halo? Halo, kus sa olete? Ma ei saa aru, mis selle mängu põhimõtte on, aga kui te näete, et ma kissitan palju silmi, siis see on ilmselgelt sellepärast, et mul on siin kõrdi kaks kõrdi, ma ei tea, majaka valgustust mul silme ees, nii et aga õues on pime, nii et tuldi taga põlema panna, siis on tuba valge ja siis hakkad kuhu mine peal? Ah, oi, seal on midagi. Siis ma panen, siis kõik on täiesti valge ja siis hakkavad inimesed hingama. Miks sa mängid valges toas? Valges toas ei ole nii hirmus ju. Nojah, arvatavasti ei olegi. Ja ma ei ole kunagi reti. Au! Kus sa kadus? Ah, juh. Ma ei ole reti kunagi mänginud üldse õudukaid, kuna ma loodan, et see ei meeldi õudukad. Need on õudsad. Mul ei meeldi siis see. Nii et aga taevas minu saame. Ja linnud ei ole. Linnud älitsevad nii et ma ei taha siia sisse minna. Okei, siin on mustus. Ah, ei ole ka seal mängu viga. Mis siin tool? Kas see loll pannud tooli siia? Ajaa! Mis tegad? Ah, siin saab sprintida ka ju. Ah, majas see süsti ei saa. Siin on kellegi keegi lihtsalt sitta või siin jalajälg või ma ei tea, mis siin on. Katus on ilus. Mida ma tegema pean siin? Jookse. Siin juhtus. Mis ma tegema pean? Miks kõik tahavad, et ma seda mängu mängin? Siin ei ole mitte midagi. Siin jälle maa katki. Au! Miks taskulamp ei tööta? Oh, ma ei taha sinna minna. Mis siin on? Kui suur see maja on, võitu? Jooks see sprintid. Jälle tühi. Kurad küll, noh. No, siin on tool vetki. Miks tool pikali on? Aljoo! Aljoo! Siin nurga väga raustat on midagi, nüüd 3, 2, 1... Oh! Oh, väga! Help me! Oh, väga! Üks olemas! Yeah! Ja nüüd ma kuulen, kuidas King Kong tuleb mul kalale. Ma ei tea, siin pole... Miks siin... Tasku lampi tõeta, ma olen kinni selle. Pum. Ma ei tea, kas see on mängu glitch või mis siin on. Mis toimub? Eks siin mingi paugutamine käib. Jookse. Mis rohkem ei ole selle kohal.
vaatan, mis seal on. Äkki seal on midagi. Puu! Kas puud spraying? Ei saa vist. Ei saa. Mis kruide hääl need on? Ma ei saa aru. Lind. Ta on tulistel. Wow. Okei. Jooks, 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 jooks. Mis hääled need on? Collect all 8 pages. Miks ma peaksin siit metsasest ringi käima otsima? See on küll päris huvitav põhimõttega mängi. Noh, siin on vee. Oh, wow, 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 wow. Ma lugesin. Ta oli ikka siin. Piip. Tõh, ta läks. Ei, läinud. Kes see oli? Oh, mul tuli kananak peale, see ei ole üldse. See ei ole näljakas. See ei ole näljakas, see on õudne. Tõh. No arvatavasti. Mis sul metsas tuli? Wow, where, oh, põgene. Okay, jooks. Mets, ma ei saa joosta. Jooks te! Mida sa teed? Jooks. Pane tuli kinni. Ma olen puuda. Kus on? Wow. Jooks ära, mida sa teed, ära jälita mind, palun. Emme, tule aita mind. Ära jälita mind, mis ma tegema pean? Ma lihtsalt istun siin. Kus on? Kao mine, ma ära jälita mind enam. Mine ära palun. Okei, ma olen siit minema, ma läksin metsa tagasi. Nüüd ma tean vist, miks see on õudne mäng. Wow, puu. Ehmatas mind. Oh, ta oli jälle seal. Mida tahab minu vastu? Ta on mingi loht või? Miks ta jälitab mind? Mis need hääled käivad? Mul see ka ei meeldi. Oh, mis siin puude juhtus? Siin on nägu. Aga. Enne oli help me, aita mind, aga mis nüüd on? Can't run. Ta ma proovin joosta. This can't run. Ma küll saan ju. Wow! See see oli. Kuhu minema pean? Kuhu ma minema pean? Okei, ma ei taha eriti seleda vaadata. See ei ole eriti rõõmus. Aga see on järgne maja. Või see on sama maja, ma ei tea. On sama maja või? On just sama maja ja seal on need batoonikesed. Ma näen võtta sinna poole siis. Kas ma näen sealt midagi jah? Jah, ei ole vist midagi. Jookse. Hii haa tuu tuu pii pii puu pii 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 paa puu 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 puum! Okei, nüüd selle taga. Wow, mis suhtus? Miks see tunnel mulle järgis selle taga tekkis? Aljoo! Okei, lähme sisse, vaatame mis see on. Jookse.
siin on järgmine. Kus see tunnel tuli järsku? See on enne mu selja taga. Don't look or it takes you. Ja ma lugesin enne, et ära vaata liiga kaua tal otsa muidu. Ära vaata. Kus ta on? On üks ära. Ära vaata! Kus on? Ta on üks ära. Lämmeti seal pole. Mul on kana nahk peal, mul ei meeldi uudusmängud. Vemme! Aga tegelikult, kus ta on ikka seal? Lähme nüüd, vaata, enne peaksime sinna poole. Jookse ära, palun. Ma tuli kust. Jookse. Seal on. Siin võiks päike välja tulla, see on palju rõõmsam. Miks ta jälitab mind? Ma istun siin nurgas jälle. Mul ei meeldi. Ma ei taha, ma ei julge. Äkki istumine aitab. Auto! Jookse. Ma olen meni väsin ja ma ei ole enam juhuta. Kus kohas see olla võiks see märk? Siin. Mis ta ütleb? Always watches. Mis on no eyes? Tal ei ole silmi või? Ma arvan, kohe näeme, kas tal on silmad või ole. Nii, keerame ümber ja... Sinna vist minna ei saa. Ma ei taha sille taavata. Ma teeks see tee viibind kogu. Siin on mingi nagu puudes sobaks ehtud tee äkki. Ma pean siit minema. Ma ei tea. Mis see on? Petsumaja! Issa, pole ongi siit äda oleme. Siit äda, ma ei jõua enam sees hoida. Lähme! Ma ei jõua enam. Ei ole, see olegi pelli. Siin on ka auto. Mille küljes see märk on siis? Siin. Leave me alone! Viis. See teeb äli, mis mul ei meeldi. Okei, ära ehmata mind. Try again? Yes? Ma ei taha algusest. Ei, ma ei viitsi enam. Kõik, ma ei taha enam, ma ei viitsi. Ma ei saa midagi teha, ma ei saa ära keerata isegi. Okei. Kõik, ma ei taha enam seda mängida. Ei.